Uposathakaraṇo so pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Saṇṭhānasamajjanañca tathāpatti bhuccharaṇañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi, aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇo pārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ apaddasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ gimhotu asmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto pañca uposathā atikkantā dve uposathā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathaṅge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathaṅge satta bhikkhū sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakattiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggīnamaññataro yathā ca uposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā, te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā, tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti, tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi, evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghe